sorry bloodclaat old Tanny. Tanny weh she deh America all long when no bloodclaat let mi done, yuh know. But she come out back, yuh understand, and she a call mi name, a dead, dem a dead. From dem born, dem bloodclaat hungry and dem dirty and dem nasty and dem stink. Dem come in like di black cockroach dem weh live under bloodclaat stone inna dirty yard. But mek mi tell yuh seh, yuh see, tomorrow I ain't going to work. Yuh understand? And mek mi tell yuh something, Anne-Marie. When yuh mek yuh live and yuh a rub, mi a go deh deh. Yuh understand? And from mi name mention, mi nuh bloodclaat care because hear wah happen. Mi can swear to God and God can come down and talk seh mi clean up bloodclaat inna Tel Aviv. Clean up bloodclaat inna Spoilers. No bwoy never battery mi. Yuh understand? No gyal nuh feed mi. And mi family dem bloodclaat clean and everybody bloodclaat clean. So anybody a come fi mi, mek sure dem bloodclaat come clean. Yuh understand? Cause mi nah back down. And mi seh 2021 was a year when mi nah pay dem no mind. Yuh see how unu bloodclaat mix mi up and mek Annie and Soyini cuss mi. Yuh understand? And mi tek everything from unu bloodclaat and stay so and siddung a bloodclaat wait. Mi nah argue wid bloodclaat. Walk from between Tel Aviv and bloodclaat Southside. Yuh understand? Her daughter pussy a turn crash program bloodclaat broom a Jamaica. And she deh a bloodclaat America and all now she cyaan broke di bloodclaat broom and throw it bloodclaat weh and she a come fi mi. Tanny weh walk and fuck out di whole a di old man dem inna bloodclaat Rock Top and all a dem place deh. Tanny cyaan come fi mi cause mi good nuh bloodclaat. Mi a citizen a bloodclaat America and mi work every day and mi tell yuh seh, Tanny, yuh nuh get yuh when mi, anywhere mi see yuh, mi a go thump inna yuh bloodclaat. Mi a go beat bad mind outta yuh bloodclaat. Cause come, yuh come America, come see wi. A live on bloodclaat bad mind, mi and yuh sister weh name Paula. And mek mi tell yuh something, Tanny, if mi a go lose, hopefully God stand by mi bloodclaat side nuh, cause guess wah happen? Warring wid yuh, yuh know, lose mi a bloodclaat put up everything weh mi own fi bloodclaat lose. When mi see yuh, mi a thump inna yuh bloodclaat, Tanny. And mi tell yuh di truth, mi not even waan run up mi mouth, yuh know, cause mi know seh, listen, no, one day, one day mi and yuh a go buck up and yuh haffi prove everything weh yuh a tell people pon IG, yuh know. Yuh understand? Yuh haffi tell people everything weh yuh, and mi tell yuh seh mi nah go back to yuh cause mi tired fi class yuh. Yuh understand? Mi tired fi class yuh. Seh when unu a come fi mi, unu come good. Anne-Marie, mek mi tell yuh something really, really go down. Yuh see when mi deh a work, and mi a bother yuh, and di word weh yuh use seh, "Lord, if I love Dawn one more time," a it bring all a dis bloodclaat destruction fi to yuh. But mek mi tell yuh something. Mi tell miself seh mi done, yuh know. Yuh understand? But mek mi tell yuh something. So when unu come back fi mi, unu better come bloodclaat good, cause di whole a Tel Aviv people dem a go deh pon di live. Cause everything unu a go seh, everybody a go deh pon lie, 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 lie. Hungry bloodclaat person go believe unu inna England, America, and bloodclaat Canada, people who bloodclaat hate mi. Cause one thing wid my bloodclaat ugly broom, my ugly broom grow mi good nuh bloodclaat. Yuh understand? And nobody weh wear my bloodclaat clothes, yuh understand? And eat a mi bloodclaat yard and follow behind mi like mi name bloodclaat Queen Elizabeth cyaan bloodclaat bring mi down. Yeah? And all di day a mi life mi know mi bloodclaat mother. Mi mother always a bloodclaat work till she get bloodclaat stroke. Mi pupa a 91 bloodclaat year old a Jamaica right now. A touch 92 and mi mek sure every bloodclaat Saturday morning, him nurse get bloodclaat pay. So when unu a come fi mi, yuh know, come fi mi good, yuh know. Come fi mi good because mi deh yah a wait, yuh know. And mek mi tell yuh something, Anne Marie, anybody bloodclaat tek set pon yuh, tek set pon dem bloodclaat back. And mek mi tell yuh something. Mi on pon unu. Mi on pon unu. So much people nuh set fi come bloodclaat trace mi. So much people nuh set fi come bloodclaat trace mi and tell pure lie pon mi and hide inna di back a di bloodclaat line and gwaan like seh a mi a bloodclaat do di things dem when mi know seh a unu a do di things dem. And di eye bloodclaat open. So inna eye bloodclaat open, unu eye nuh lock. And unu never bloodclaat blind, because a one thing mi can tell anybody bout Annie and Soyini, unu go a bloodclaat school. A one thing mi can tell anybody bout Annie and Soyini, unu clean up bloodclaat when unu a bloodclaat grow. As mi seh, a mi nuh put mi mouth a ground when mi a bloodclaat talk bout Annie and Soyini. Yuh understand? Mi seh, listen, America mi come see Soyini a gwaan so, because Soyini nuh grow fi gwaan so. Cause Miss Laura was a lady, mi a tell yuh seh she live inna ghetto, but she look like she born a Beverly Hills. That's how di lady live inna bloodclaat ghetto and tidy and bloodclaat look. And as fi Anne Marie, mi seh Anne Marie never used to bloodclaat talk to people. Anne Marie scan people. Yuh understand? So mi nuh know how it bloodclaat go. And as fi bloodclaat, me, myself, learn not to brag and learn not to boast. Bro, mi tek care a mi nuh bloodclaat. Mi full a gold. Like, bro, mi is a bloodclaat driller. Mi skin clean like a baby weh just bloodclaat born, and mi walk naked and no bwoy cyaan hold mi and fuck mi. So how it go? Mi ready, yuh know, mi ready fi unu wriggly bloodclaat, diggly, diggly bloodclaat, bloodclaat, so unu can come. Yeah, unu can bloodclaat come. Cause dis a gwaan wah almost two bloodclaat year now. Unu try fi sink mi inna di bloodclaat water and di water go down lef mi bloodclaat standing. Unu try fi throw shit pon mi and it turn over pon unu bloodclaat. So hear wah happen. Memba, yuh know, memba, yuh know, IG a go blast nuh bloodclaat fi dis 15 day, tomorrow, wah, di 16, fi di 16 day a bloodclaat January. IG a go blast up nuh bloodclaat. All Tel Aviv antenna a go put up, all Spoilers, East Queen Street, Southside, bloodclaat antenna a go bloodclaat put up. And true mi know seh mi clean like a baby weh just bloodclaat born, mi ready. And mi done talk, yuh can tek mi off now, Candy. Mi ready, yuh know, mi a tell yuh seh mi ready. Anybody know when di red come out a mi hole, come bawl it out. Anybody weh know di first bwoy fuck mi, come call him bloodclaat name. Weh know anybody floor mi sleep and put dem pon di bloodclaat live. Anybody weh know any gyal clothes mi wear, unu bloodclaat mek she come stand up. Unu move, unu crebe crebe, nasty, dirty, bloodclaat, bleeding bloodclaat. Kupan Tani, Kupan Tani. Man a fuck Tani before mi bloodclaat even know seh a she name Tani. Tani, yuh walk and fuck like dog. Old man, all on di man weh fuck yuh, first man weh fuck yuh, him about 100 now. Him about bloodclaat 100 now and him dead and bloodclaat gone wid yuh hole, cause yuh still nuh get nothing. Yuh rotten inna bloodclaat, yuh come in like duppy weh dem stuff wid bloodclaat cotton. Memba mi tell yuh seh tomorrow a go festive, yuh know, gyal, mi tell yuh seh fi gwaan weh yuh a go, yuh know. And every time yuh press a bloodclaat IG, yuh come out, yuh deh pon down, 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 down. Yuh understand? Yuh deh, unu nuh like fi see people happy. Earlier on, mi come from work, mi a tell yuh, and mi seh mi kinda feel bloodclaat lonely when mi nuh see Annie press di bloodclaat live and a play di music and a wine up her bloodclaat man royal bloodclaat body. Yuh understand, weh dem grudge her bloodclaat fah, yeah. Yuh understand, and a wine and a hold up her bloodclaat big good weh she nuh have inna her pants, and it hurt mi when mi never see yuh. Everybody mi call and mi a ask, weh Annie deh, weh Annie deh? Yuh understand, Annie, mi nah stop bloodclaat love yuh. Mi nah stop love yuh. Yuh understand, and when mi bloodclaat see Soyini, mi a go give her a bloodclaat hug and seh, listen, we born and we build bloodclaat Tel Aviv and we a di chosen one. Yuh understand, cause we come out great. We nah bloodclaat suffer. And a deh so it bloodclaat deh. No, mi nuh have no illness or bloodclaat, no sickness or nothing at all, no bloodclaat do mi. Mi a 52 bloodclaat year old and mi feel feel like 20 bloodclaat 5-year-old. How it go? A weh unu want, unu want stop da piece a car deh weh park up outta bloodclaat road? Unu want stop mi from lie down inna di bloodclaat red couch? Unu want stop food from go pon mi bloodclaat table? Unu want di people dem fire mi from mi job? Weh unu want, unu want mi go behind iron bars, go siddung and wait fi mi turn, fi mi get mi bloodclaat food? Mi still bloodclaat young, yuh know. Mi still young, yuh know. Mi look pon it and seh if di judge put 10 pon it, mi still a come out 62. Pussy tight same way, body stand up bloodclaat same way. And man a go want mi bloodclaat same way. Yeah, and mi money a go inna di bank a grow bloodclaat same way. Because mi married to a bloodclaat man and mi social bloodclaat security stand up right bloodclaat there. So dat mean seh mi nuh suppose to suffer fi di rest a mi bloodclaat life. Unu walk and fuck like dog. Yuh understand? Cho, cho, cho. Cho, mi pickney dem nuh want mi inna dis, yuh know, mi tell yuh seh, so unu a draw mi out back. Unu so, unu a bloodclaat, Annie, mi nah stop love yuh. And enter yuh turn on yuh live, Annie, mi nah stop come pon it. Mi nuh care, yuh understand? Yuh understand? Yuh nuh tell mi nothing, 'cause mi never want hear how di mix up bloodclaat start, and mi nuh know how it go. And mi never want hear nothing, and yuh never come to mi and apologize, and yuh never come to mi and tell mi nothing. Yuh understand? Unu just siddung and put one and one together and seh, bloodclaat, Don Kunu bloodclaat do dis. So hear weh happen. Yuh understand? Wi a go let go bloodclaat Don, yeah. And yuh let it go. Mi not even know how wi get fi be so loving back to bloodclaat again, Annie. Wi loving right now more than how wi did loving when wi did inna bloodclaat Jamaica. Yeah. And mi love when yuh come out inna yuh bloodclaat style, Annie. Yuh, mi love when, 'cause yuh want look good bloodclaat, man. Mi miss di likkle music, mi miss di likkle body weh yuh a turn and a gwaan wid di things and a back off and a gwaan like dem good up, good up bloodclaat bad man bwoy. 'Cause if mi never bloodclaat know yuh, Annie, and mi see yuh a gwaan, so mi da seh, Jah know da bwoy deh a one a my bloodclaat type. Yeah. 'Cause di bwoy look good. Yuh tattoo up and everything bout yuh bloodclaat look good. Gwaan live yuh bloodclaat life, Tanny and Annie. Dis bloodclaat gyal come America and walk and fuck like dog and favour cockroach under stone and bloodclaat every time she press a live, Don. Gyal, weh yuh nuh go a doctor go look bout yuh bloodclaat underneath, man? Yuh mouth favour yuh bloodclaat underneath. Yuh mouth a chum froth and bloodclaat like when pussy want go a bloodclaat slipe yuh nose every time yuh come out. Every time, mi seh, Annie, mi seh, mi want yuh invite bloodclaat Soyini pon yuh bloodclaat live like how unu come out fi mi di morning, yuh know. And wi a go, when wi a tear down, mek wi tear down di bloodclaat house and done and start it back from bloodclaat foundation, because wi know how it go. Yuh hear mi seh? Wi nuh need no Tanya nor no Brassy inna it, 'cause Tanya and Brassy nuh come from Spoilers and bloodclaat Tel Aviv. Mek wi Tel Aviv, Tel Aviv and Spoilers, Spoilers. And light di bloodclaat candle and tear it down. Wi nuh need no Tanya, wi nuh need no bloodclaat Brassy. Yuh understand? Because this is a Southside Tel Aviv bloodclaat war. Weh look like seh it cyaan bloodclaat done through grudgeful. Through grudgeful and bad mind. Yuh understand mi, diary? Look pon her bloodclaat. When people see mi a argue wid Tanya, yuh know much people disrespect mi and drop mi company, see mi a argue wid bloodclaat Tanya. Mi nuh like go part way and bloodclaat turn back, yuh know. That's why dem seh mi fraid a bloodclaat highway. Yuh understand? A bad mind a do dis bloodclaat yah, and a bad mind a bring back dis bloodclaat war yah inna 2020 bloodclaat one. Bad mind, stay inna yuh bloodclaat lane and gwaan a man. A weh yuh did want fi mi do? Kill Soyini? Oh, I did busy a work when yuh send mi di live. Oh, mi did dis, yuh know seh as mi send a live and come out today over somebody. She lie like God. But as she a mix up, she a run come over mi live. I want to see dem come over here, come over. Look deh again. Look who, watch dem. Coop on dem, coop on dat. A destruction dat, yuh know. And this a 2021 yah, mi put up miself seh, yo, a bare good things mi want fi happen to mi. But dem call mi, mi seh, "Mi sister, mi PayPal now," seh, "Mi sister, mi PayPal, let mi come back." I saw mi brace dem off a mi bloodclaat chest, man. Dead a dem. Yo, Annie, mek mi know weh yuh a do, yuh know. Big up yuhself, Paula Powell. Big up yuhself. Annie, mek mi know weh yuh a do, yuh know, yo, star. 'Cause, yo, mek mi tell yuh something. Mi a original born and build bloodclaat Tel Aviv, yuh know. Mi nuh run lef people, yuh know. Mi nuh run lef people, yuh know. Mi know fi stand up and bloodclaat fight. Yuh understand? Live a done. I'll be right back when it done. A true.